nconfirmi yiwet l'information ɣef taddart-nni, Ḥemmam Ṣṣaliḥin. Rziɣ ɣer dinna aṭas uya. Ɣer dinna nnan-d llan wid yessekrayen tixxamin dinna, win yebɣan ad yesɛeddi ussan dinna di lḥemmam-nni traditionnel, d lɛali, zeddig, ɛla kulli ḥal rziɣ ɣer dinna. Xedmeɣ-d reportage aṭas uya. Ur ẓriɣ ara ma ibeddel kra dinna, ma yella yuli-d lḥedd les hôtels, ẓriɣ ma yella wabɛaḍ n dinna, Ḥemmam Ṣṣaliḥin, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yini, axaṭer nekkini aṭas n wid i yi-d-yessawalen en privé, ttwalin le reportage-nni di yiwen le blog i xedmeɣ, qqaren-as kabylieunblog.fr. Ttwalin le reportage-nni mi ara qelben Adekkar Ḥemmam Ṣṣaliḥin, yetteffeɣ-d le reportage-inu, la nettṣawar, illa kullec, mais aṭas uya. L'erreur-inu, asmi ruḥeɣ ɣer dinna, ur d-wwiɣ ara nnumruwat n tilifun n wid, xas yeɛni imir ulac les mobiles akini ur développin ara aṭas. Mais tura, ma llan wid yessekrayen dinna, ad ɣ-id-fken nnumruwat-nsen, ad ten-nexdem dakini, ad ten-id-nesɛedday di la chaîne-nneɣ, imi ara nexdem akka en direct akkit. Aṭas n wid i yebɣan ad d-ruḥen, ad sɛeddin ussan dinna di Ḥemmam Ṣṣaliḥin, akked diɣenni Ḥemmam Qariya iwsawen, yiwet taddart diɣenni à côté, qqaren-as Ḥemmam Qiriya. Donc, ma tesɛam nnumruwat n tilifun n les établissements neɣ wid yessekrayen tixxamin, mada biya ad ay-d-ssiwlen, ad ay-d-fken nnumruwat n tilifun, bac ma bɣan, llan wid yebɣan ad d-zuren lǧiha-nni, wa ad ruḥen ar lḥemmam-nni, bɣan ad tteklen belli ad awḍen ar dinna, ad afen amkan ihegga, mačči ad yaweḍ dinna tameddit n wass, mbeɛd ad as-inin ulac amkan, ulac anda ara yens, obligé ad iruḥ mbeɛd ad yali ar Udekkar neɣ ad iruḥ arma d Bgayet, yebɛed, ad yili yebɛed fell-as. Donc, Ḥemmam Ṣṣaliḥin akked taddart-nni Ḥemmam Qirya diɣenni, ma llan wid yessekrayen tixxamin, ad ɣ-id-ssiwlen, ad ɣ-id-fken nnumruwat n tilifun i les clients izemren ad d-ruḥen ɣur-sen bac ad uqmen. Nhedder-d ɣef wayakini abrid iɛeddan, xaṭer di tudrin n Leqbayel xas cebḥent, xas mellḥent, mačči mellḥent kan. Akken s-iniɣ, ruḥ ad tmellḥeḍ. Ur melleḥit ara, axaṭer ad tebɣuḍ ad s-tiniḍ bɣiɣ ad ruḥeɣ ar wedrar flan, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ɣer taddart flan, est-ce que ssekrayen dinna taxxamt neɣ akkagi, bac ad sɛeddiɣ ussan dinna, et puis ur tettafeḍ ara. Et pourtant sɛan lebniwat meqqrit, acuɣef? Axaṭer Leqbayel-nneɣ steɛyiben ma yella yessekra taxxamt i uberrani. Ttruḥun-d akkagi des étrangers, hedren-d ussan iɛeddan, walaɣ un texte akken i xedmen-t-id di yiwet la page meɛrufen, ɛla kulli ḥal, bɣiɣ ara ad ten-ḥerjeɣ, ad d-adreɣ isem-is. Ihder-d yiwen, yenna-ak c'est incroyable, nekkni di tmurt-nneɣ, anda nniḍen le tourisme yessekcam-d idrimen, nekkni dakini ad d-ruḥen des étrangers, ad ten-id-steqblen, ad ten-sfeḍren, ad sen-fken ayennat, ad sen-fken les cadeaux. Ad ruḥen ad uɣalen, ma nutni, akken s-yenna winna, yenna-yas, ccbaḥa wwin-tt yidɣaɣen. Voilà. Donc, voilà le problème, amek ara yili le tourisme ɣur-neɣ? Ma yella ur ssekrayen ara, ma yella tudrin, wid yebnan des infrastructures, ur d-ssekcamen ara adrim. Ma yella cfiɣ xedmeɣ yiwet la région, yiwen ubrid ttqellibeɣ, bɣiɣ ad d-aɣeɣ ayefki n tfunast. Ayefki n tfunast, lait cru n tfunast, akkagi. Cawwin-d ifellaḥen akkit dinna, ad s-tiniḍ a weldi, zzenz-iyi-d. Bɣiɣ ad d-ttruḥuɣ, ad d-ttawiɣ ayefki n tfunast, zzenz-iyi-d. Ttawin, ttawin, nnan-ak xaṭi, nekkni ur neznuzu ara. Ulac, ad t-ssendun, ad t-uqmen, neɣ ad t-xedmen d iɣi, neɣ ad t-xedmen d ayen, mi ur t-id-ttaken ara. Am mi tura, asmi xedmen ttawilat, akkagi, les laiteries, akkin i d winnat, bdan znuzuyen-t. Ha tura qqlen znuzuyen-t, axaṭer tella une collecte, kul yiwen ufan yella rrbeḥ deg-s, ma yezzenz ayefki n tfunast. Donc, akkenni ula d nekkni ɣur-neɣ, akkagi, yiwen n lweqt, u ad tebɣuḍ ayefki n tfunast, ur k-t-id-yettak ara yiwen, neɣ ma yefka-yak-t-id, parce que iḥemmel-ik, yettqadar-ik, neɣ ma ulac, bac ad t-yezzenz, ur t-yeznuzuy ara. Akkenni ula d l'hôtellerie, ulac, tudrin ad ttruḥun, ad ttẓurun, ad ttḥewwisen, ya meɛna, y a pas de, ma tebɣiḍ kan ad tṣeddqeḍ di lemqam n taddart-nni d lɛali, ad tṣeddqeḍ kra n yedrimen, ma ulac, ulac. Donc, atan ad nettwali tudrin ttcebbiḥent, ttqeɛɛident, ttengagin idrimen, leɛtab, ayen at tudrin, mais en contrepartie, amer d lebɣi, i tudrin-nni ad truḥeḍ, ad xedmen un parcours i taddart, un parcours touristique, anda yiwen yezmer ad d-iruḥ, ad iẓur taddart-nni. D acu, à l'entrée, ad s-inin, a weddi, ma tebɣiḍ ad tẓureḍ, ilaq ad txellṣeḍ cwiya, axaṭer nxeddem leqdicat, nettqeɛɛid-d imekwan, ayen bac ad d-truḥem, ad tḥewsem, ad tuqmem, ad ṭṭfen les gardiens, ad ttɛassan, des guides, des guides i tudrin, ad ttruḥun, ad xeddmen, mi ara d-ruḥen iberraniyen, ad s-inin merḥba yes-k, le guide-nni ad yawi d acu, l'accès avec un bon, tebɣiḍ ad tẓureḍ, ça va vous coûter, ad s-nini symbolique, ad bnun tura symbolique, ar zdat, balak iqwa lɣaci, ad ssalin la note. Mais ma ulac akk ya, ad s-nini minimum 20000, tebɣiḍ ad tẓureḍ taddart flan, ilaq ad txellṣeḍ 20000 bac ad tẓureḍ. Ad tẓureḍ un parcours, ad twaliḍ taddart, ad teṭṭfeḍ ttṣawar, ad tuqmeḍ minimum 20000, umbeɛd ma ruḥen-d 100 n yemdanen, kul yiwen 20000, ad d-tekcem ciṭuḥ n tedrimt i taddart, i s ara qablen tizuliɣin, i s ara qablen iberdan, i s ara qablen aṭas n leḥwayeǧ, i s ara xellṣen, ara ttxelliṣen iɛessasen, ara yettɛassan ɣef taddart, ara yettɛassan ɣef le parcours-nni. Ilaq ad évoluent tudrin, nettwali-tent xas cebḥent, xas uqment, c'est pas normal. Ussan-agi iɛeddan ruḥen-d akkagi, yiwet terbaɛt di Lalman waqila, rzan ar tudrin, ḥewsen ɣef yiman-nsen, rnan-asen-id seksu, seksu d uksum. Voilà, ḥewsen ur fkan duru. Mais amer d lebɣi, il faut décaisser. Xaṭer ma truḥeḍ ar Lalman, meḥsub ma truḥeḍ ar ḥedd imekwan akka, une infrastructure touristique ur tettxelliṣeḍ ara, ad txellṣeḍ. Ulac dinna bienvenue monsieur. C'est pas, il faut évoluer, ula d nekkni ilaq ad évoluer. Wakini bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as akkagi. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfir Allah, ad nɛeddi ɣer